Danai Lidulam mayan na mare kahtawng ni rai nga ai Lawa, Kumtsai Yang mare, Dumbung mare hte Nawngmi mare makau grup yin hkan, Myen hpyen gumsheng dap ni hpyen shamu shamawt nga ai majaw ginra masha ni hkrit tsang let nga nga ai lam chye lu ai. September 30 ya shana Manbang hpaji jawng kaw yup ai Myen hpyen gumsheng hpung ni mung, Oktoba 1 ya jahpawt hkying 6 aten daram hta, Nawngmi kaw bai wa shara jahkrat nga nga ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumsheng dap ni gaw ya na zawn mare kata dap shara jahkrat nga nna, lai wa lai sa mung masha ni hpe lata lana san jep ai lam ni galaw nhtawm, sanat hte hkan shachyut gap ai lam ni mung galaw nga ai re majaw, ginra masha ni gaw hkrit maja let nga nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai September 28 ya shana de mung sengke dawn na lai wa ai Lawa mare na mung masha lahkawng hpe Myen hpyen gumsheng dap ni sanat hte hkan gap ai majaw, hkala hkrum ai lam ni mung nga sai re. Myen hpyen gumsheng dap ni ndai laman, Danai Lidu lam hku nna hpyen n-gun jat lung ai lam, KIA hpyen hpung ni hte gasat gala jahkring hkring byin ai lam mung nga ai rai nna, ginra masha nkau hprawng yen ra ai lam mung nga ai re hpe mung chye lu ai.